«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Молитва. Доға. Молитва по рекомендации. Тәҡдим буйынса доға ҡылыу. Молитва по рекомендации. Тәҡдим буйынса доға ҡылыу. В храмах Башкирии читают молитвы против коронавируса по рекомендации патриарха Кирилла. Башҡортостан сиркәүҙәрендә коронавирус сиренә ҡаршы патриарх Кирилл тәҡдиме буйынса доға ҡылалар. В храмах Башкирии читают молитвы против коронавируса по рекомендации патриарха Кирилла. Башҡортостан сиркәүҙәрендә коронавирус сиренә ҡаршы патриарх Кирилл тәҡдиме буйынса доға ҡылалар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».